гӀазкхий практически хьалха шуна дагадогӀу, хьалха тӀом чекхбаьллачул тӀаьхьа, чекхбалале цхьа переговораш, кхидерг долуш цхьа гӀазкхий, цхьа шайн оккупаци а дина, шайн чу ца гӀоьртичхьана кхин хӀума бен бац ца долуш арахуьлуш. Оцу тайпана массанхьа оккупаци дина Ӏаш бу, но Дала дӀахьедарш дукха бу, массо а Ӏуьрг-бӀаьрг ваьхьа хевшина чӀогӀа дукха бу. Практически хӀора 2-3 километр мел йолу блокпост ю, хӀора 5 километр мел йолу, короче, яккхий подразделенеш ю. Каждый где-то 10 километр, максимум 20 километр расстояниешкахь вообще яккхий гарнизонаш ю, от 10 до 20 тысяч даже. И цунах цхьа шайн цепочка а йина, ваьхьа хевшина бу ши коьртаниг артиллери кхиерг шайга, и юкъе пространство, прострелаца деш ю, и яккхий гарнизонаш кӀирнах цкъа-шозза гондахь хьаннашкахула шмон тухуш хуьлуш, человек 200, 300 до 500 иштта хьуьн чу вахийта буьйлабелла лелаш, следаш лоьхуш хьаннашкахула. ТӀаккха таханлерчу дийнахь гӀазкхий эскар арадоккхуш ду бахарх, цхьа керла тактика эца гӀерташ бу уьш, цара керла герзаш, керла цхьацца эскарш ду чудалош, и спецподразделенеш ю. ТӀаккха аса малар къаьсттина мотт тухарна тӀе упор еш бу уьш, вуьшта керла герзаш ю, цара керла йиъна цхьацца саваш, хӀуманаш ю уьш къаьсттина, шух чӀогӀа кхерабелла, оцунна кечамаш беш хьалатоттуш ду и герза, лаьмнаш пристреливать деш ду цигахь, ученеш еш, кхидеш бохуш. ТӀаккха вуьшта далийна кхин кхоъ вертолёт ду керла, и шиъ чёрный акула, цхьаъ аллигатор бохуш. Уьш а ду, къаьсттина и шиъ а Итум-Кхаьлла агӀор цигахь хьалалелаш ду уьш, колонна сопровождать деш вуьшта. Уьш всепогодный аьлла ду церан оцунна. Цуьнан бакъдерг дийцича, кхин крокодилал гена аьлла разница йолуш вертолёт дац, и просто цуьнан диканиг хӀун ду аьлча, жимма маневренный ду вукхул, и ДШК-но кабина простреливать ца йо цуьнан, оцунна шайн баккхий беш хьийзаш бу уьш. Но вуьшта кхин проблема йолуш хӀума дац, хӀунда аьлча крокодилал гена даьлла хӀума дац, и крокодилан гиннарг бен кхин гур дуй цунна. Коьртаниг вайн герза и Делан къинхетам бу, Дала мукъ лахь, Делан къинхетам хьадогӀуш ду-кх вай. Ткъа цул совнаха массанхьа и расстановка чӀогӀа йинера цара, массо а Ӏуьрг шаьш дӀакъевлина аьлла, хӀуъа дичи, и муджахӀидаш массанхьа чекхбуьйлуш, дан хӀума доцуш хӀинца. ТӀаьххьара цхьа и маневраш ю цара бӀаьсте яллалц, аса бӀаьстенца дика вай тӀегӀоьртина хаза дика хӀума тоьхна хӀума дичи, цхьа къамел доцуш, просто бовдур болуш бу уьш хӀинца, бовдур цунна шайн бахьанаш лоьхуш бу уьш, юха и потери кху ваьхьа ховш деза, и Ӏадбита беза нохчий, хӀун дина бохуш уьш, военный ара, кхечу ара и къамелаш хьакхехьуьйтуш, дуьйцуш, хьийзаш, бевдда лелаш бу уьш.